Covid-19 kekhai kechat kekhangji aphan Assam Sorkar pen SOP akimi kepangdak. Barla nanglelo kedam kevang aphan kesung chetong nanglepo Tarapung ahavar arat kaningri. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar along rat chingrumpet pen ok kipru asai kedeng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Assam State Disaster Management Authority pen Covid-19 kekhai kechat kekhangji aphan SOP akimi aron kepangdak. Selangno mate Covid-19 kekhai kechat kekhangji aphan SOP akimi paklang ponthu. SOP akimi ateng pen mate hithi kulat along ingho nukan along mask chidipvek nangji, hamphang along ingrup throk an kedo adak chibi nangji, maithai along bangphan phokep ansi chingrum longchotji, kulat kejor atum mask do nangji, ri amuja chethon nangji, arnivang kecho ahithi, hithi irui ahithi along ASDM aron ateng pen kroi nangji, mask kachidipde abangphu bangphi sika 1000 adai tu nangji, kithi kejang along bang ingkoi anpar chingrum longle, kardom ahem along bang ingkoi anchotji kedo longji. Supermarket, hithi chojor cholang kejor lapen kenam asai arni kangsam throk apor an ingkirpon nangpo. Saikam saihem along chokamar kedo phan phokep anvetji. Lahai aron pen anpar heloving adim pen kevang pen chenglok Covid-19 kekhai kechat kekhangji aphan penang an SOP akimi kejong paso ponthu. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung ahavar kacheleng atovar pini arni anta keselam pipedet ajok rat atum kacheleng aphan thedung akesung chetong nanglepo pu rat atum kaningri abirta pherangke Pitor Teron pen nonjong birta nangpale. Tarapung ahavar konatlo pu charjulote kadokave adim an pale dam longle lang sitame chini. Karbi Anglong along kedo elong kepaphi hup adim puke rat atum chini pame. Tarapung ahavar lake Nilip Development Block pen kilometer 30 anbak kahelo doji. Dolamara pen kilometer 35 lapen Langlokso ahavar pen kilometer 4 anbak kahelo doji. Tarapung ahavar kacheleng akrong do-o bonta ekrong nat atovar ta mesen non amat avelang. Keso ke-un-e ahut ason hithi borwa kedun mate ajat asai le klemji damji sitame mesen atovar kave pen ajok kamatha kesung nang asonsi do. Lasi Tarapung arat kesung pen komantusi kejok van longpoma pusi haladak kedo arat atum kaike sitame tovar cholang rinti. Kacheleng atovar mesen nangselampi serak tha lapen nelitum akesung nangpajok tha puta haladak arong arat atum pen choningri. Tovar le mesen lote ningkreng barla ta cheleng mepo lapen eson Tarapung arat atum aning kesung ke kejoklo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council keja kethe keding atum prapjin pen laso kesung pen nangpajok tha pusi Tarapung arong arat atum pen kachoningri pon pado. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar along pini Birsingki Center Development Committee atum pen patirpi ponsi langroi along hiru pen ok kipru asai kepadopon abirta pherangke Pinchenlang Ratane pen birta nangpale. Lang a-ok kipru ajai mek along rong throksi arong arat atum pen anparta ok kiri aning kehang atum kedo-o ajok bang 3000 sose arat atum chetongdun. Ok kipru along umsewai angkang arat pen anparta umpanai lapen ulukunchi angkang kedo penang an arat atum chetongdun pusi pherangke pen pachini. Karbi atum ok kipru lake ke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame arni kapathik pon do. Sitame rong rup arlo akesung kedokok ajok apor ateng pu un-edetlo puta Birsingki Center Development Committee ameiphu Dilip Hanse pen than pachini pon. Pini niphai 20, ilitum ladak Birsingki area along rat aphan kapangdak pon ilitum Karbi okpru pu laso aningkan ther kehot do sitame ilitum apor ateng pen pichun dun thekthedetlo ba pru dun thekthedetlo. Lasi ilitum Birsingki area, CDC area pen abangke pini tarik 20 arnisi ilitum chepathiklo. Lasi kevang un-an rat det do-an ta nanglitum aphan kachiningriji, nelitum chuntu nangkaponjai pon ateng pen nanglitum non hiru ketheng punon, ba kenep apor punon, ilitum non kevang le kachingri ason thakthak, Malom keklem kedam hasta chingripet pen le ilitum klemdam nang pusi nanglitum aphan choningri pen ning thelo. Pini ladak Amri ahavar along Karbi Okpru mate ladak rat pen ok kepru pini ladak pruponlo, lasi Birsingki Center Development Committee atum patirpi ponsi labangso pini ok kepru ajaimek dengponlo. Lasi langpon sinang alangtum ok kethe kenep lapen nit ok kepru la monit atum rat atum kachitu arong Umswai pen danglok Aputsari pu Silangunchi, Umswai lapen Umpanai, Ulukunchi havar anta me ladak monit atum chitupik. Lasi ok kenep kachihung monit atum ladak Amri ahavar arat atum lasi penang pen ningkan hini lo pru pre, lasi penang ok prulo, lasi ladak kachetong atum anta me aning arong bohong pen ok asapsap longpon same aning arong pen alangtum ok longponlo, lasi langpon sinang itum non thekpon longji nanglitum, lasi ok kenep langpon sinang. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo Development Block 11 along keduk kelak arat aphan kapanongpi PMAY-G ahemso kekim kerang aron rit thepik. Si laso aputhak katarlip padosi adai kedo block asaikhi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen chelonjot akangsai pinangji lapen Samelangso block asaikhi atum methang asai cheklem pameme mate duty negligence aputhak sodak akangsai piponvek nangji pu akemang padosi Usuka Tiripi Amei pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan pinpura lo pajirpon. Karbi Anglong আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ 11 development block, মানে 11টা ইউনিয়ন খণ্ডৰ মানে PMAY-G গৃহ নিৰ্মাণ নামত বহুত দুৰ্নীতি, বহুত কেলেংকাৰী ইতিমধ্যে পোহৰলৈ আহিছে। আমি এই সন্দৰ্ভত বাৰম্বাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অথৰিটি আমি দাবী উত্থাপন কৰি আছোঁ। তথাপি তেখেতলোকে আজিলৈ কোনো ব্যৱস্থা লোৱা দেখা নগ'ল। কাৰণ প্ৰজেক্টৰ মতে যিটো কাম কাজ, যিটো PMAY-G গৃহ নিৰ্মাণ হ'ব লাগে, সেইখিনি গৃহ নিৰ্মাণ কৰা আমি দেখা নগ'ল। গতিকে আমি পুনৰ আজি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সন্মানীয় CEM Tuliram ৰংহাং তেওঁক সাক্ষাৎ কৰি যে এই যে PMAY-G গৃহ নিৰ্মাণৰ ক্ষেত্ৰত যিটো কেলেংকাৰী, যিটো অনিয়মৰ ক্ষেত্ৰত 11টা উন্নয়ন খণ্ডৰ যিটো ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আৰু কাৰ্বি আংলং যিটো এই যে দুৰ্নীতি সংঘটিত হৈ আছে, এইখিনি CBI দ্বাৰা তদন্ত হ'ব লাগে বুলি আমি আজি আমি মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ। Non malomso apor aphan birta ington pon ik sinang. Kona kulatsi methang Karbi pindeng sumpot angton pin kelong-etpo. Nanglitum lapuson kematha kesung doma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humrik non pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, pekok, pini, vampok, chepan, choihongthor, Karbi pe-um, lengpaikom, jamborong, poho, Karbi purse, jamborong so, Karbi brochpin, Karbi bag lapen gamsa hirvi sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu-ikji. Lasi prapjin pen humri iknon, pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-order-ji aphan la aber kipi a-number along humri iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pokchokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak thani pokchokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi, ne pokchokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mene. Pokchokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dihino mo aphi puthot birta along vangthulo. Nilip Development Block keparlo Koilamati ahavar penang an arong along vo avur nangkele rok ajok arnivang kapangreng avo kithi abirta pherangke Pitor Teron pen nonjong birta nangpale. Rongrup along aningkanvang ta Arkoi achiklo pen Jangmi achiklo angbong vo avur pen penang an kapangreng avo kithidun do. Vo avur pen kapejokji aphan dovai kachinidunde ajok vo kamarju pen arnisi angbong penang an vo kithidun nang do. Kapangreng avo avur lake non het non jong pen alam kalilo seta pini arni anta vo avur pen kapajok abidi avedet asonsi theklong. Lasi kapangreng avo avur pen kapajokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Veterinary asai kam pen arong tin along awareness campaign kebipon asonte mesenji. Bornirja Arnam Langpi Krishna Killing mate Langtuk Killing arong along 2021 aningkan abaha hini angdeng Killing Nokhum Chingrum Amei Jangmi niphai 20 arni kapamanpon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Jaimek ateng pen adap porphai 9 apor pen Killing Nokhum alama Samson Killing pen kangthurpon. Along Sar-et Killing lapen ari sangho atum cherap chetodun. Lapen porphai 9 ra chitim apor malom pen Killing Arnam aphan aron barim atum pen kethok kejir aphi Christian anim kirim atum pen ta Jisu Khristo aphan kardom kardi padopon. Anparta prekjam aron kirim atum pen methang methang aron ateng pen kardom kardi asai dengpon. Lapen rat ameipi kepadopon ahut Samson Killing pen kacharipon amei along mei kepha alamthe Sar-et Killing pensi pachiniponlo. Laso amei along aluhi mate bidisar atum Khoi Killing, Bordoi Killing, Sonasing Killing, rong asar atum Rajesh Killing, Babu Killing, Jona Killing, SGB atum Harsing Killing lapen Sing Killing atum chetongdunsi hini angdeng Killing Nokhum Chingrum Amei along ardi pidun. Nagaon District, Golaghat District, Karbi Anglong pen an nangchetongdunlo. Setape isi abang ningduk ke lahelo, Arunachal, North Lakhimpur atum COVID-19 alamthe pen ajok nangkachetongdun un-e pen abang nelitum ningduk dolo. Lapen pini la ingdeng hini nelitum kachingrum along ke nelitum bhari akopai kimi pusi mathalo. Lapen nelitum kachingrum nangkok ke lahelo, nelitum Killing hem isi atum Uta, Rongkhang, Nilip, Nihang, Lutparai, Chihijik jam a-Killing do-an nelitum hem isi chingrumji aphan nelitum ninghang. Lapen nelitum phusar phusar angthun keklem kedam amung kadokave kachethan kachimung ponji lapen bang bang akurjon ason kepaphrang ponji aphan kachethan pon chimung ponji aphansi nelitum labangso Nokhum abangke nelitum chingrumlo. Lapu, ya mane Assam ahavar kedai latum abangke nelitum chini damdelang. Killing alongri ko-an kelune ba kodak an ne la-an kachini nelitum ta dukpik lang. Laso kachiniji aphan, lasi Killing chingrum ra kosonsi itum Killing an chingrum pet pen hada ta chepar thekam thekima, ba kelang thekima, laso aphan nelitum kematha pon do. Lapen Killing atum an nelitum keplang un-o akurjon kali, keduk thaise. Lasi lahai keduk atum aphan thaise dam thekthe chevang thekthe kachechinine, chemanghu eta do, Killing hian angbong ta kachechini do ne do-o. Lahai kachechiniji, kachepachini-etji, don ra ba hem isi angbong kachechiniji aphan nelitum laso asong bate amei nelitum kepangpon. Lasi pini ikot la ingdeng hini, angdeng lo pini anke. Lasi lason thak un ta aningkanvang tame arong la Killing arong pu along pini nelitum laso amei pati pon bomji, arong kaprek ba kurjon kaprek arong along le nelitum kepatiji ninghang kali. Adon le kom he katame Killing arong along pini nelitum patiji. Ba pen aningkanvang ta nelitum lasonsi thekte. Arnam arni le nangdon ra thekte pati ponbom-ik pusi nelitum pali. Karbi Prime Time abang la-ansi kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.